Bina przez B? No, przez B. To jest jakaś kluska. Brzmi podobnie jak wina, ale to raczej nie o to chodzi. Całe życie na Śląsku mieszkam i nie znam tego słowa. Bina to mi się kojarzy, kosz na śmieci jako, że bin. Może coś z jedzeniem? Głośno, się dzieje głośno, jest po prostu jedno wielkie larmo. Hałas. Pierwsze skojarzenie? Nie mam takiego. No kurna, hałas i ambaras z ziarnem na przykład. Larum, od tego słowa pochodzi. Larwa motyla. Może to jest podchwytliwe, może to jest cisza. Larmo. Maybe something with loud. Larmo kojarzy mi się ze światłem, nie wiem dlaczego. To jest hałas. Gorzołka, no to oczywiście, że gorzołka. No to gorzołka to wódeczka jest. Woda! Wiadomo. Bruderschaft gorzoła piliśmy dzisiaj. Halba? Hańba? No bardzo ci proszę, to wiesz, halba na początek musi być. Coś, co zrobiliśmy wcześniej. Tak? Dzwonię, ale nie wiem w którym kościele. Przecież to niewierzące jest. Wy go przywiozłe. Łóżko, Bardzo to jest proste. piękne miejsce. Łóżko. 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 No to łóżko. Pozdrawiam was gryfnie. Pozdrawiam was serdecznie. A, Gryfnie. Prostawio Gorostiwie. Ze ształu bajerów w Katowicach. Ze Stach Barieru w Katowicach. Beżałarinach. Na fajerowaniu stał nowa muzyka. Tu kieres festilarmo. Rada suchą elektronika muzyczką. I je gryfnie! I je gryfnie!